Credodd y mediad cenedlaethol, y deiad wedi goliaeth ar archebiaeth, dim ond I fod yn nes ac yn diplomatig. Si beth di newid? Nid oes dim wedi gwneud mwy o ddrwg i'r rwydr genedlaethol ar agwedd yma. O'r agwedd yma tyfodd yn rhagrydd a'n hunan dwyll a'n teiogrwydd. I'r cenedlaethol deb yma yn llaw farw yn ein gwellioedd greadigol ac ar ein posibiliadau ar ôl. Un rheswm y bodloni ar eirion i ni, oedd bod pawb yn credu y deiau Senedd i Gymru y fori, ac yn ydrach na chodi ffatrioedd sefydlu diwydiannau, codi ysgolion Cymraeg, a fradwyd yr arian a'r hangiaeth. Ac ar oedd y cenedlaetholdeb yma yn gynnig, fel y deunodd gwahandwyr dros gorff ein pebl, bu farw bro ar ôl bro. Roedd yr holl gyffro a gorfoleddi ynglyn ag ennill ychydig bleidleisiau, yn tynnu sylw pawb oedd i wrth ledeiniad tawel syniadau Saesnig, dylfrydau Saesnig, arferion Saesnig, iaith Saesnig. A fi yna olygfa fwy trist erioed, na chenedl yn gweiddi cynnydd buddigoliaeth, tra roedd unig sylwedd i bodolaeth yn darfod o bod. Efo er rwy'n yn gofyn i mi beth yw ymladd etholiad, fe a tebw nad i ladu tir y tywod. Chi a meiladwyr y tir y tywod, ond i'ch rwysoch chi isel sŵn y mali. Rydych chi wedi bod yn fawr i'ch stŵr yn bloeddio cynnydd mae'r wawr ar dod, heb glywed ac eisiau clywed, sŵn mali y cymdeithasau Cymraeg olaf yng Nghymru. Mae'n anodd meddwl bod y geirin awr i llefaru 30 o flynyddoedd yn ôl. A fyddai'n arswyd oedd feddwl, faint o cymdeithasau Cymraeg sydd wedi marw yn yr amser yna. Wel, allwch chi ddim dweud pethau fel yna'n gyhoeddus, heb bod y morthwyl mawr yn dod ymlaen, yn dod ac yn bwmff, yn le, a dyna ni.